Wstaję rano, słyszę dobrze młodych wilków wycie. Strzały na ulicach miast, ciała pochowane w skrycie. Pracowite mrówki karnie do roboty się szykują, budując swoje kopce, sami siebie oszukują. Jednak dużo lepsze mrówki niż cwaniaki lisy. Ich życiem oszustwa, podejrzane interesy. Duże niebieskie ptaki latają w gęstych murach. Te, którym szczęście jest dane, gniazda mają w szarych murach. Te same mury zamieszkują szczury, jedzą siebie nawzajem, temat raczej ponury. Ci, co widzą to wszystko, chowają w piasek głowę. Zamiast szukać rozwiązania, czekają na gotowe. Obudź sobie lwa, nie toleruj złej. Bo trzeba zmienić coś, żeby było tu jak w niebie. A najlepiej wszelkie zmiany zaczynać od siebie. Obudź sobie lwa, nie toleruj złej. Bo trzeba zrobić coś, aby atak na Babilon był mocniejszy niż wybuch bomby nad Hiroshimą. Wiem, co się dzieje wokół dziwki i złodzieje, a ja co? Polewam z tego i się śmieję, ale przecież ileż można się śmiać. Czasami zaczynam się tego wszystkiego bać i szydzę, gdy widzę zwierzę